Noswaith dda bawb a croeso cynnes i'r gwasanaeth. Croeso cynnes I chi hefyd sydd wedi ymuno ni ar YouTube. Coeddiadau, nos Fawrth am 7 bydd y cwrdd gweddi yma yn y capel. Dydd Gwener bydd y clwb ieuenctid yn cyfarfod ar Zoom am 6. Ar Sul nesaf fwn I am 10 yn y bore, John yn pregethu yn Gymraeg ac am 6 yn yr Hwyr, Phil Meirig yn pregethu yn Saesneg. A bydd yr ysgolion Sul i'r plant ar Zoom am hanner dydd. Gadewch I ni nawr wrando ar air Duw fel galwad I addoli o Salm 117. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd, clodforwch ef, yr holl bobloedd, oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac mae ei ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Gadewch ni ymateb trwy wrando a canu yn ein colonnau yr emyn gyntaf, pa le, pa fodd dechreuaf. Neu cenwch fawl i'r arglwydd. Darlleniad o Salm 119 a dynodau 1 I 24. Gwyn ei byd y rhai perffaith ei ffordd, y rhai sy'n rhodio yng nghyfraith yr arglwydd. Gwyn ei byd y rhai sy'n cadw ei farnidigaethau, ac yn ei geisio ef a'i holl galon. Y rhai nad ydynt wedi gwneud unrhyw ddrwg, ond sy'n rhodio yn ei ffyrdd ef. Yr wyt ti wedi gwneud o ofynion yn ddeddfau i'w cadw'n ddyfal. O na allwn gerdded yn union syth,
a chadw dy ddeddfau. Yna, ni'n cywilyddur os cadwaf y llygaid ar dy holl orchmynion. Fydd glodforaf di a chalon gywir wrth i mi ddysgu am dyfarnau cyfiawn. Fe gadwaf dy ddeddfau, paid am gadael yn llwyr. Sut y ceidwr ifanc ei lwybr yn lan, trwy gadw dy air di? Fydd geisiais di am holl galon, paid a gadael i mi wyro o ddi wrth dy orchmynion. Trysorais dy eiriau yn fy nghalon, rhag i mi bechu yn derbyn. Bendigedig wyt ti o arglwydd, dysg i mi dy ddeddfau. Bym yn ailadrodd am gwefusau holl farnau dy enau. Ar hyd ffordd dy farnedigaethau cefais lawenydd sydd uwchlaw pob cyfoeth. Byddaf yn myfyrio ar dy ofynion di, ac yn cadw dy lwybrau o flaen dy llygaid. Byddaf yn ymhyfrydu yn dy ddeddfau, ac nid anghofiaf dy air. Bydd dda wrth dy was, gad i mi fyw, ac fe gadwaf dy air. Agor fy llygaid i mi weld rhyfeddodau dy gyfraith. Ymdeithydd o i fi ar y ddeiar, paid a chuddio dy orchmynion o ddiwrthif. Y mae fy nghalon yn dihoeni o hiraeth am dyfarnau di bob amser. Fe gyryddais y trahais, y rhai melltigedig sy'n gwyro o ddiwrth dy orchmynion. Tyn ymaith o ddiwrthif ei gwaradwydd a'i sarhad, oherwydd bym ifydd i'th farnedigaethau. I dy wysogion eistedd mewn cynllwyn yn ferbyn, bydd dy was yn myfyrio ar dy ddeddfau. Y mae dy farnedigaethau'n hyfrydwch i mi, a hefyd yn gynghorwr i mi. Amen. Gadewch i ni nawr droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd yr arglwyddi, arglwydd y lluoedd, creawdwr a chnaliwr yr holl fydysawd, ein tad. Diolch ein bod ni'n gallu nawr nesau at y orsedd di yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Diolch heno nawr ein bod ni'n gallu dod at ein gilydd i ddyrchafu dy enw di, i mawrygu dy enw di ac i roi dy enw di yn y canol. Mawr yw dy enw di, o ddew rwy ti'n cwbl sanctaidd yn gyfiawn, mae dyfarnau di wastad yn gywir. Rwy ti'n drigarog ac yn raslawn yn araf i ddigio ac yn gymorth parod mewn cyfyngder. Pwy sydd fel tydi o ddew? Diolch am dy gariad mawr yn anfon dy fab i'r byd. Diolch dy fod wedi rhoi dy unig fab mwyn i bob un sy'n credu yn ddoef beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Diolch am gariad mawr dy fab di Iesu Grist yn mynd i'r groes o'i fodd ei hun i farw yn lle ac mwyn pechaduriaid ar y groes. Diolch hefyd am anfon yr ysbryd glân i lawr. I ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân yn dod i lawr yn nerthol yng Nghymru heddiw. Fel sydd wedi digwydd yn y gorffennol, i argyhoeddi llawer o bobl o'i bechodau nhw ac i ddwyn nhw i edifeirwch ac i ffydd yng Nghrist Iesu. Diolch ein bod ni'n gallu dod i dynabod di fwy ac i ddod i dynabod dy fab Iesu Grist fwy trwy yn enw Iesu Grist. O ddew, does dim byd well na i ddod i dynabod di yn fwy o ddew. Na i dyfu yn ein hadnabyddiaeth ohono ti a dy fab Iesu Grist. Helpa ni nawr yn y frwydr o ddydd i ddydd yn erbyn y cnawd, yr hunan, Satan a'r byd. Diolch dy fod ti yn gymorth hawdd i gael mewn cyfyngder, a diolch bod ni'n gwybod bod Iesu yn fuddugoliaethus ac yn mynd i ennill y dydd. Bod dim Satan na pechod yn mynd i ennill y dydd, ond Crist. Diolch bod dim byd yn y pendraw yn mynd i'n sigo ni, i'n mathru ni,
ei crysio ni yng Nghrist. Diolch bod dim byd da yn mynd i cael ei ddal yn ôl i ni yng Nghrist. A hefyd diolch bod dim unrhyw gyhuddiad yn ein herbyn yn gallu cymryd ein ffwrdd ein hetifeddiaeth ni yng Nghrist. A diolch hefyd bod dim byd yn mynd i gwahanu ni oddi wrth cariad Crist. Diolch am dy gariad mawr tuag ato ni, o Dduw. A helpa ni nawr heno, wrth i ni edrych nawr ar Salm 119. Ni'n gweddio bydde ti gyda ni, yn llyfaru gyda ni, a bydde ti yn y canol. Helpa ni fod yn bobl sydd yn mwynhau treulio amser yn dair di, yn cerdded yn dair di, a helpa ni i fod yn bobl sydd yn dygeisio ti fwy, yn ceisio dy wyneb di fwy o ddydd i ddydd. A helpa ni hefyd i gadw dy orchmynion di, i fyddhau ti. A ni'n gweddio bydde ti yn agosau ac yn diddanu hefyd yn cysuro rhai sydd methu bod gyda ni heno. Gweddio bydde nhw yn profi dy agosatrwydd di a dy gysur di heno nawr. A hefyd ni'n gweddio dros Lwyn Hendi, ni'n gweddio y bydd yr efengil yn mynd ar led trwy Lwyn Hendi, a bydde fwy o bobl yn cael ei dwyn i fewn i dy deyrnas ti. O Dduw, ni'n cyflwyno hefyd i ti gwaith yr eglwys, ni'n cyflwyno ti yn benodol y Clwb Ieuenctid a'r Ysgol Sul. Diolch am bob un sy'n mynd yna, a mae'n hyfryd clywed bod rai yn dod o Dduw i'r capel o Dduw i glywed dair di yn cael ei gyhoeddi. O Dduw, ni'n cyflwyno ti y plant a'r ieuenctid, ni'n gweddio bydde pob un o Dduw yn cael ei ddwyn i achwydwriaeth yng Nghrist. O Dduw, i ti bod gogoniant ym mhob peth. Felly o Dduw, helpa ni, maddau ein pechodau ni, a defnyddio ni a chynorthwyo ni gogoniant i thenw di. I ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ein harglwydd a'n gwaredwr ni, Iesu Grist. Amen. Felly, gadewch ni nawr droi at yr ail emyn. Sef o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion ffri. Felly, cwestiwn fach i ddechrau. Ydych chi'n caru gair Duw? Cwestiwn fach, cwestiwn mawr iawn. Ydych chi'n caru gair Duw, y Beibl?
A un peth sydd yn glir nawr, i ni'n edrych ar Salm 119, un peth sydd yn glir am awdur Salm 119 yw ei fod e'n caru gair Duw. Mae fe yn un sydd yn ymddiried yn Duw ac yn caru Duw, ac o gynlyniad mae'n caru gair Duw. Ac i ni'n dysgu o'r salm hon sut i ni fod i wneud â gair Duw gyda'r Beibl. A mae'r salm gyfan yn cael ei ddisgrifio gan rai nawr fel rhyw gerdd serch, cerdd cariad i air Duw, a love poem i air Duw. A mae'r salmydd yn defnyddio 9 gair i gyfeirio at air Duw yn y salm. Na i mynd trwyddo nhw'n gyflym, yn defnyddio gair, addewid, barnedigaethau, ffordd, barnau, gofynion, deddfau, gorchmynion a wedyn cyfraith. A mae pob un ag ystyr a phwyslais ychydig yn wahanol i'w gilydd, ond maen nhw gyd yn pwyntio at rhywbeth yn gair Duw, at air Duw. A awdur mwyaf thebygol y salm yw Dafydd, brenin Dafydd. Ac i Dafydd nawr, gair Duw bydde wedi bod y 5 llyfr gyntaf yn y Beibl, sef llyfrau sydd wedi cael ei ysgrifennu gan Moses dan ddylunwad yr Ysbryd Glân. Ac yn aml mae'r 5 llyfr cyntaf yma yn cael ei alw y gyfraith, neu cyfraith Duw, neu y rai adegau cyfraith Moses. A dyma oedd Beibl Dafydd, y 5 lyfr gyntaf. Ac i ni heddiw, y 66 llyfr, yr Hen Testament a'r Testament Newydd yw gair Duw i ni heddiw. Mae'r salm hon wedi cael ei dorri mewn i 22 pennill, 22 o rannau. A mae pob un yn 8 adnod o hyd. A mae'r salm hon yn salm acrostic, a mae hwn yn air newydd i fi. Enghraifft i chi o rhywbeth acrostic yw, chi'n gwybod yr acrostic o beth yw'r ystyr o'r gair gras. Yn Saesneg nawr, chi'n gallu ysgrifennu llythrynau y gair grace mas, bod chi'n cael God's riches at Christ's expense. Mae hwnna yn helpu ni i ddeall ystyr y gair gras. A mae hynny yn acrostic, oherwydd mae'r geiriau yn slafu, llythyren gyntaf geiriau yn slafu mas y gair grace. A mae'r salm hon yn salm acrostic ac yn benodol mae'n alphabetical acrostic, sy'n golygu mae pob adnod ym mhob pennill yn dechrau gyda'r un llythyren o'r wyddor Hebraeg ac yn dilyn y wyddor Hebraeg mewn trefn. Felly, mae'r 8 adnod gyntaf yn dechrau gyda'r llythyren Alef yn yr Hebraeg, yna yr 8 adnod sy'n dilyn, so adnod 9 i 16, maen nhw'n dechrau gyda, pob adnod yn dechrau gyda llythyren Beth, sef yr ail llythyren yn yr wyddor Hebraeg. A wedyn yn cario ymlaen i'r 8 adnod olaf sy'n dechrau, pob adnod yn dechrau gyda'r llythyren Taw. A'r rheswm nawr pam mae'r salm wedi strwythuro fel hyn yw mwyn helpu y darllenwyr i gofio y salm. Felly, nid pwrpas salmau oedd gael eu hadrodd yn unig, ond i gofio ac i fyfyrio arnyn nhw. Felly, mae yna rhywbeth i ni wybod bod y salmau i fod i gael eu gofio ac i fyfyrio arnyn nhw, nid dim ond darllen a cael un golwg yna fe. Heddiw, i ni'n mynd edrych nawr yn benodol ar yr 8 adnod gyntaf yn y salm, sef yr adnodau sy'n dechrau gyda'r llythyren Alef. Mae'n dechrau, os chi'n gweld, mynd ddim yn dod i fyny mynd iawn, mae'n dechrau gyda 2 wynfyd, gwyn ei byd, yn y 2 adnod gyntaf, ac yna mae'n troi mewn i weddi i Dduw yn yr adnodau sy'n dilyn.
Ac nid yw'r weddi nawr yn gorffen ar adnod 8, ond mae'n cario ymlaen i ddiwedd y salm. A mae'r weddi gyfan yn llifo allan o'r ddau wynfyd yma ar y dechrau. Felly mae'n bwysig bod ni nawr yn talu sylw i'r ddau wynfyd yma. A mae'r gwynfydau yma yn ddisgrifiad i ni nawr o berson sy'n caru gair Duw. Felly, yna i adrodd y mas chi y ddau wynfyd. Gwyn neu byd, geiriau arall gallwn ni ddyddio i bendithiedig, fel yn Saesneg blessed, neu gallwn ni ddyddio bendigedig, mae rhai'n ddyddio hapus, hapus, neu yw longyfarch, fel bod chi'n rhoi llaw mas, ystyn llaw mas i siglo llaw. Gwyn neu byd yw longyfarch. Y rhai perffaith ei ffordd. Y rhai sy'n rhodio nghyfraith yr arglwydd. Gwyn neu byd y rhai sy'n cadw ei farnedigaethau ac yn ei geisio ef a'i holl galon. Y rhai nad ydynt wedi gwneud unrhyw ddrwg, ond sy'n rhodio yn ei ffyrdd ef. Felly, wrth edrych ar ein, hoffwn ni dynnu mas 3 pheth o'r gwynfydau yma sy'n wir am berson sy'n ymhyfrydu yng ngair Duw. Felly, y peth gyntaf, mae'n cerdded yng ngair Duw, neu rhodio yng ngair Duw. Felly, ni'n darllen yn adnod 1, gwyn neu byd y rhai perffaith ei ffordd, y rhai sy'n rhodio yng nghyfraith yr arglwydd, ac wedyn yn adnod 3, y rhai nad ydynt wedi gwneud unrhyw ddrwg, ond sy'n rhodio yn ei ffyrdd ef. Ac ffeithio fach, mae'r gair rhodio yn cael ei ddefnyddio 3 gwaith yn yr holl salm yn y Gymraeg, a 3 gwaith mae'r gair cerdded yn cael ei ddefnyddio yn y salm. A mae hanner ohonyn nhw'n cael ei ddefnyddio nawr yn y pennill cyntaf nawr, yn yr 8 adnod cyntaf. Felly, cwestiwn, oes yna lle i chi'n hoff o fynd i gerdded, i fynd am wac, fel ni'n dweud? Felly, chi'n hoffi mynd o amgylch Llwynhendi, neu eich ardal lleol ble chi'n dod o. Neu, felly, chi'n hoffi mynd am wac ar hyd arfordir y mileniwm gyda'r olygfa o gwyr. Neu, oes yna le i chi'n hoff o ymweld â, felly teulu rhywle, teithio i fynd ar wyliau, neu treulio amser, felly mae rhywle ydych chi yn y tŷ ble chi'n hoffi treulio amser, rhyw sedd i chi'n hoffi eistedd yno yn y tŷ. I ni'n gwybod o'r salm yma nawr, ble oedd hoff le y brenin Dafydd i gerdded, i rodio yn ffigurol nawr. A'r lle hynny oedd yng ngair Duw. I ni'n darllen bellach ymlaen yn y salm yn adnodau 15-16, mae Dafydd yn dweud, bydda fy myfyrio ar dy ofynion di ac yn cadw dy lwybrau o flaen fy llygaid. Bydda fy'n ymhyfrydu yn dy ddeddfau ac nid anghofiaf dy air. Roedd Dafydd fan hyn yn amlwg yn mwynhau myfyrio a treulio amser yng ngair Duw. A os i ni'n neidio ymlaen nawr i'r Testament Newydd, edrych ar Iesu nawr, roedd Iesu yn hoff o gerdded yng ngair Duw. Roedd ef, os chi'n cofio pan oedd yn ifanc, oedd yn hoffi treulio amser yn y deml gyda athrawon y gair, athrawon y gyfraith, a oedd yn mwynhau bod yna. A roedd Iesu yn un oedd yn gyfarwydd ar hanesion yr Hen Testament, a ni'n clywed darllen yn dyfynnu o'r Hen Testament yn aml o'i gof. Ac mae hyn yn dangos i ni, roedd Iesu yn mwynhau rhodio yng ngair Duw, ac yn mynd ati yn aml, at air Duw yn aml. A gallwn ni fynd ymlaen i sôn am yr apostolion hefyd, o'n nhw'n hefyd yn hoffi myfyrio a cerdded yng ngair Duw. I ni'n hefyd ymhregaeth Pedr ar y Pentecost efe. I ni'n gweld bod Pedr yn un oedd yn hoffi treulio amser yn y Beibl, oedd yn gwybod y storïau, oedd yn mwynhau treulio amser yng ngair Duw. Felly, beth amdano ni?
ydyn ni fel Dafydd nawr a Iesu yn mwynhau treulio'n hamser yng ngair Duw, yn rhodio yn y Beibl ac yn mwynhau gwneud hynny. Oherwydd trwy gerdded yng ngair Duw, i ni'n clywed Duw yn siarad â ni, a ni'n dod i adnabod Duw yn well, i ni'n tyfu yn ein hadnabyddiaeth ohono ef. A mae gair Duw ei hun nawr yn Salm 119, mae'n ein hannog i dreulio amser yn y gair. Felly mae'r gair ei hun yn annog ni i dreulio amser yn ddo ef ei hun, yn y gair ei hun. Felly, gadewch i ni gymryd pob cyfle i ni'n cael i fyfyrio ar air Duw, i ddarllen ei air, ac i glywed y Beibl yn cael ei ddysgu a'i esbonio. Mae'n un ffordd o fyfyrio ar air Duw. Iawn, felly dyna'r pwynt gyntaf, cerdded yng ngair Duw. Yn ail, mae'r person sy'n caru gair Duw yn un sy'n ceisio'r arglwydd. Yn adnod 2, i ni'n darllen, gwyn ei byd y rhai sy'n cadw ei farnedigaethau ac yn ei geisio ef a'i holl galon. Diolch. Felly, ffeithiau eto, 5 gwaith yn yr holl salm mae'r gair ceisio yn cael ei ddefnyddio yn y Gymraeg. A wedyn, yn ddiweddar nawr, i ni wedi clywed am lawer o athletwyr nawr yn ceisio cael lle yn yr Olympics i gynrychioli ei gwlad yn ei maes chwaraeon. A edrych nawr ar rhedeg chydig, mae'r rhedwyr marathon sy'n ceisio cael lle yn nhîm GB, Great Britain, yn y gemau Olympaidd yma, haf yma yn Tokyo, yn gorfod rhedeg amser gyflymach na 2 awr a 11 munud a 30 eiliad, sy'n cyfateb i tua 5 minute mile trwy y marathon, sy'n gyflym iawn. Byddai'n stryglan cadw hwnna i fyny am 1 milltir. Ac i fenywod wedyn byddai'n 2 awr a hanner er mwyn cael lle yn nhîm marathon Great Britain. Felly, mae rhaid i nhw nawr, rhedwyr, treulio llawer o amser yn ymarfer, ac mae rhaid i nhw gadw at diet arbennig, a byddai rhaid i nhw rhedeg fwy na 100 milltir yr wythnos i allu cael hyd yn oed cyfle i fuddi'r amser a chael lle ar y tîm. Felly, bydd angen aberthu llawer y bethau er mwyn ceisio cael lle yn nhîm Prydain Fawr. A rydyn ni'n darllen bod Dafydd nawr, ymlaen yn adnod 10, yn ceisio yr arglwydd, nid gyda hanner ei galon, ond gyda'i holl galon. Mae'n dweud, fydd geisiais di am holl galon, a hefyd yn adnod 2. Fel mae'r rhedwyr yn ceisio cael lle yn nhîm Prydain Fawr, trwy roi ei holl mewn i'r ymarfer, mae Dafydd yn ceisio'r arglwydd gyda'i holl galon. Roedd Iesu nawr, nid yw ymlaen eto i'r Testament Newydd, roedd Iesu hefyd yn un oedd yn ceisio Duw. Tro ar ôl tro, i ni'n darllen fod Iesu yn ceisio Duw yn gweddio ar ei dad, hyd yn oed trwy'r nos tan ori yma yn y bore. I ni'n darllen bod Iesu yn un oedd yn ceisio ei dad a'i holl galon. A fel Dafydd a Iesu nawr, ydyn ni'n ceisio yr arglwydd a'n holl galon. Ydyn ni'n ei geisio ef trwy weddi mewn gwirionedd nawr, sincerely, mewn gwirionedd. I ni'n ceisio ef a'n holl galon. A gwyn ei fyd y rhai sy'n gwneud hynny. Oherwydd, fel gwnaeth Iesu ddweud yn ei bregaeth ar y mynydd, yn Mathew, pennod 7, adnod 7, mae'n dweud, gofynnwch ac fe roddir i chwi, ceisiwch ac fe gewch, cirwch ac fe agorir i chwi. Felly gwyn ei fyd pawb sy'n ceisio'r arglwydd, oherwydd os chi'n ceisio, fe gewch.
Felly, mae'n wir beth mae Dafydd yn ei ddweud nawr yn adnod 2, gwyn neu byd y rhai sy'n cadw ei farnedigaethau ac yn ei geisio ef, sef yr arglwydd, a'i holl galon, oherwydd fe fyddwch yn ei gael ar y diwedd. A ymlaen nawr i'r trydydd beth, mae'r un sy'n caru gael Duw yn cadw cyfraith yr arglwydd. Ffaith, sawl gwaith mae cadw yn y salm, mae'n dod i fyny 220 o weithiau yn y salm. A i ni'n darllen yn adnod 2, gwyn neu byd y rhai sy'n cadw ei farnedigaethau. A mae'r gair farnedigaethau nawr, os ni'n darllen y cyfeithiad Beibl William Morgan, mae'n dweud tystiolaethau, ei dystiolaethau ef. Am hyn yn gyfeirio i ni at y deg gorchymyn yn benodol yn arch y dystiolaeth. Felly dyna beth yw'r farnedigaethau fyna. A wedyn, yn adnod 4, i ni'n darllen wedyn, yr wyt ti wedi gwneud o ddynion yn ddeddfau yw cadw'n ddyfal. Felly, cwestiwn i ni, ydyn ni'n cadw gorchmynion Duw trwy'r amser? Ydyn ni'n ifydd i Dduw? Ydyn ni wedi caru'r arglwydd ein Duw a'n holl galon, ac yn holl enaid ac yn holl feddwl? Ydyn ni wedi caru ein cymydog fel ni ein hunan? Ydych chi wedi cadw'r 10 gorchymyn? Dyma rhai o'n nhw, 3 o'n nhw, na chymer ddiwiau eraill ar wahân i mi, ar wahân i'r arglwydd. Anrhydedda dy dad a pham. Wedyn, na chwennych. Ydyn ni wedi cadw'r 10 gorchymyn? A'r gwirionedd yw, os ydyn ni'n bod yn onest yn hunan nawr, dydyn ni heb cadw gorchmynion Duw. I ni gyd, fel mae Paul yn dweud, wedi amddifad, wedi cwympo'n fyr o ogoniant Duw, o standard Duw. Os ydyn ni, fel mae Iago'n dweud yn ei lythyr, wedi llithro ar un peth, i ni'n euog o dorri'r cwbl. A os chi'n moyn edrych lan fyny, yr adnod ni, mae'n dod o Iago penod 2 adnod 10. Ac fel mae Ioan yn ei ddweud yn ei lythyr gyntaf, penod 1 adnod 8, os dywedwn ein bod yn ddibechod, yr ydym yn ein twyllo ein hunan, ac nid yw'r gwirionedd ynom. Felly, i ni gyd wedi llithro, i ni gyd yn euog o dorri y holl orchmynion Duw. Does dim un ohono ni wedi ei cadw yn ddyfal. Ond mae yna un sydd wedi cadw'r holl orchmynion, sef Iesu Grist, Mab Duw. I ni gyd nawr, fel torwr y gyfraith, i ni gyd yn heiddi cyfiawnder Duw a'i ddigofaint sanctaidd ef. Ac hyd yn oed cosb tragwyddol yn uffer, sef lle nad oes dim gras, dim hyd yn oed gras cyffredinol. Dyna beth yw uffern, lle nid oes dim gras o gwbl, yn lle brawychus iawn. Ond mae yna newyddion da, Iesu Grist yn marw yn lle gwrthryfelwyr a torwyr cyfraith ar y groes. Gwnaeth Iesu byw bywyd perffaith, a marw mwyn ac yn lle ac bydd pob un sy'n credu ac yn ymddiried ynddo ef. Gwnaeth ef gymryd y cosb roedden ni'n ei heiddi o dorri cyfraith Duw, mwyn i ni trwyddo ef cael adnabod Duw. A dyna beth yw bywyd tragwyddol, adnabod Duw y Tad ar un wedi ei anfon, sef Iesu Grist. A Iesu yw'r ffordd a'r unig ffordd i fod yn iawn gyda Duw. Felly edrychwch arno ef. Rydyn ni nawr, i ni sy'n credu yn Iesu Grist, i ni'n dragwyddol sicr a saff yn Grist trwy ffydd yn ei waith orffenedig ar y groes. A i ni wedi derbyn calon newydd. I ni'n darllen yn Ezekiel
pennod 36, adnodau 26 i 27. Fi'n siŵr bod yr un yn adnodau gyfarwydd i ni. Mae'n dweud, rhof i chwi galon newydd, a bydd ysbryd newydd ynoch. Tynaf allan ohonoch y galon garreg, a rhof i chwi galon gig. Rhof y ysbryd ynoch, a gwneud i chwi ddilyn fy neddfau, a gofalu cadw fy ngorchmynion. I ni'n darllen fan hyn am galon newydd y Cristion, sydd ar ysbryd glân yn trigo ynddo. A mae'n achosi iddo dyheu am gadw gorchmynion yr arglwydd. Fel mae mab nawr eisiau plesio ei dad, mae Cristion nawr sydd wedi ei fabwysiadu mewn i deulu Duw eisiau plesio ei dad nefol. Felly nid yw'r Cristion nawr yn taflu'r gorchmynion, y de gorchymyn, y gorchymyn mawr Iesu i'r sbwriel, am fod Crist wedi gyflawni. I ni ddim yn taflu fe'r sbwriel, ond i ni'n deheu am ei gadw. Mae Paul yn dweud yn y llythyr i Galatiaid, mae'n dweud, mae'r holl gyfraith wedi ei mynegu yn gyflawn mewn un gair, sef yn y gorchymyn car dy gymydog fel ti dy hun. Ydyn ni'n deheu am gadw hyn? I ni'n darllen yn adnod 5 yn Salm 119, Dafydd yn deheu am gadw gorchmynion Duw. Yn dweud, o na allwn gerdded yn union syth a chadw dy ddeddfau. Mae'n deheu am gadw gorchmynion Duw. Ydyn ni'r un peth â Dafydd yn deheu am gadw gorchmynion Duw. Ydy hyn yn wir amdano ni? Ydyn ni yn ymddiried yn yw ac eisiau i fyddhau i Dduw? Felly, dyna'r 3 peth o'n i eisiau edrych yno heddi. I ni wedi dysgu 3 peth am yr un sy'n caru gair Duw. Yn gyntaf, mae'n un sy'n rhodio a mwynhau treulio amser yng ngair yr arglwydd. Yn ail, mae'n person sy'n ceisio yr arglwydd a'i holl galon, nid gyda hanner ei galon, ond a'i holl galon. Ac yn drydydd, mae'n deheu am gadw orchmynion yr arglwydd. Mae eisiau cadw nhw. A beth amdano ni? Efe ein hoff le i gerdded yw yn y Beibl, lle ni'n clywed Duw yn llefaru â ni trwy'r neges a lle ni'n clywed am Grist am faddeuant rhad a llawn, a lle ni'n tyfu yn ein hadnabyddiaeth o'r arglwydd. Efe hwn yw ein hoff le i rodio. A ydyn ni hefyd yn ceisio'r arglwydd yn holl galon mewn gwirionedd. A ydyn ni'n deheu am gadw ei orchmynion. Nid mwyn cael ein hachub trwy gadw'r orchmynion, ond oherwydd ein bod ni wedi cael ein hachub trwy waith orffenedig Iesu ar y groes. Felly allan o ddiolch i Grist am ei aberth ar y groes yn ei lle i ni eisiau cadw ei orchmynion. Ydy hyn yn ein disgrifio ni? A gadewch i ni ofyn am ras i gerdded yng ngair Duw, i geisio'r arglwydd a'n holl galon ac i fyw mewn bywyd o fuddod i ddoef. I Dduw byddai'r gogoniad a'i ras. Amen. Felly, gadewch i ni nawr troi at yr emyn olaf a canu yn ein colonnau. Os heddwch fel afon sy'n canlyn fy nhrhoed. It is well with my soul.
Gadewch ni droed yr arglwydd ni'n gweddi. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw y Tad a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fydda gyda ni o'r awr hon hyd nes y daw. Amen.